Hi guys, this is Melina and Charles's YouTube channel. Welcome. Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you till the break of day. Jõudsime Manildrasse. Talk to me, boy. No disrespect, I don't need no help. Talk to me, boy. But I can't wait to have you in my arms. Talk to me, boy. Hurry up, 'cause you're taking too long. Talk to me. Kuna eile meie majutaja tahtis, et me vaataks, kas mina ei tea, mis ta seal katki läks. Igastahes post, kust tuli vett, sai võtta nagu kraan, aga see kraani nii-öelda post läks katki, murdus ära. Ja siis ta tahtis, et kui me oskame, siis me võime sellega nokitseda. Et see on vaja kas kinni saada või korda teha. Nüüd me siis siin toome need torutangid, et saaks keerata. Siin on meil lambad. Need lambad söövad oma kõhu täis ja siis nad lähevad müüki. Siin see üks pumpla on. See mees ütles, et seal saame ujumas käia, aga no ei tea, ma küll sinna oma jalga ei tõstaks. Siia küll ujuma ei lähe. Kuna ma ei julge sinna sellesse kuradi veepumba maiagi minna, siis ma arvan, et seal on mingid krokodillid sees. Ja ma lähen vaatan siis ise. Aga hea maopeletusaparaat Lapata. Noh, Kaduge ei kõik hakanud vist keegi liikuma. Ei hakanud. Nii. Nii. Seal on 2 tükki ja panen siia siis. Ops. Katki. See oli seal. Selline asi ei lähe nii sama katki, see on keegi on sellele, ma ei tea, otsa tagurdanud või jõuga kuidagi üli tõmmanud seda, ma ei kujuta ette. Selline asi ei murda ära, kus sul on seda seal. Okei, proovime. Kellele on vaja irrigationi töid teha, paigaldada torusid, veepumpasid, mis toob vee kuskilt mägedest, kilomeetri kaugusest ojast või jõest üles siia majade juurde, siis võite ühendust, et ma võin neid torusid paigaldada küll. Aga omanik tagurdas sellest üle ju ta oli purjus ju, ei kujuta ette, kuidas saab siit selle saa lekkis ja kuna leke on sees, siis pääseb õhk veesüsteemi vahele igale poole ja veepumbad ei toimi ja vett üles ei tule enam. Ja siis me fiksisime selle ära, tegime tegelikult praegu selle nii-öelda pimedaks, et siia seda veekraan ei tule. Ta oli olnudki oluline, et siin on terve aed täis neid veekraane. Ehk siis jah, me lõikasime selle siit katki, panime uue selle, meisterdasime selle siia ja täna ostsime siis selle endi siia. Käppend, jah? Jep. Pend, jah. Aga selles suhtes... Aga toimib, sest et me just käisime all ja panime selle tööle. Veepumbaga tööle tegelikult esimese korraga ta lõi tagasi, aga ma arvan, et see põhjus oli väga lihtne. Siis kohe suurt tanki hakata täitma, aga veesurve polnud üleval, õhk oli vahel ja siis ei tulnud välja lihtsalt nii kiiresti. Aga tundub jah, et nüüd on okei. Toimib! Linnas on nüüd käidud, rahakott on jälle oluliselt kergem. Tulime siis siia farmi Manildrasse ja teadsime alguses, et siin on wifi olemas.
küll aga mitte ta ei pidanud väga hea olema, et ta on selline kõikuv. Küsisin täpsemalt, et me ei leia seda wifi võrku selle nii-öelda siis omaniku käest, kes seda maja üürib siin. Ja ta ütles, et siin ei olegi wifit, et ainult telefoninetiga, aga see telefoninet on selline, et kord on ja kord ei ole. Et ühesõnaga väga keeruline on asju ajada ja vabal ajal sul ei ole ka midagi tarka teha siin, kui sul internetti ei ole. Seega me käisime linnas, selline äge linn nagu Orange, ehk siis nagu eesti keeles siis tegelikult apelsin. Selline äge väike linnakene. Tegelikult see nii väga väike ei olegi, 40 000. Jah, umbes 34-40 minutit cirka selline umbes on sõiduaegsid meie farmist ehk väga okei tegelikult. Ja käisime ühesõnaga seal ja soetasime endale siis Starlingi. Ja hakkame siis selle Starlingiga siin endale seda netti nii-öelda tegema ja selles mõttes, et siia tubadesse tegelikult peale meie toa on siin 2 tuba veel. Jah, et siia peaks tulema veel siis vähemalt, ma ei tea, 4 backpackerit. Kui tal siin netti ei ole, ainult mobiilineti pealt, siis ma ei tea, ma hakkan külal netti müüma. Aga näitame siis täpsemalt ka, mis siin pakis on, milline ta välja näeb, kuidas ta siin käima hakkab ja kas me saame ta ilusti tööle või tekib siin mingisuguseid muresi ka. Loodame, et ei teki, peaks olema kõik lihtne. Aga siin ta siis on meil. Minikiti tegelikult saad paigaldada ka auto siis nii-öelda armatuurlauale või katusele või kuhu iganes, sest ta on ilmastikukindel. Ja tegelikult sa saad sellega internetis olla sõiduaeg ja igal pool vahet ei ole kus. Hind oli siis Starlinki kitil endal $448. Ma arvan, et see on hea asi ja selles mõttes, et kindlasti neid töökohti farme võib veel tulla, kus sul internetti ei ole piisavalt või ta on selline kõikuv ja nii edasi, siis saad panna püsti enda internetivõrgu ja see on, ma ei tea, kõigist täiesti sõltumata. Saad vabalt vaadata oma filme, teha laadida asju üles, helistada lähedastele ja nii edasi, et ei ole mingit häda sellega. Ma liitas käinud või? Sport. Et jah. Sinamine sellega õue. No. Ja ma annan sulle selle juhtme siit akna kaudu, jah? Akna kaudu. Selle Starlinki äpiga siis justkui nagu teed sellise 360 kraadi, nii-öelda siis taeva poole vaadatuna. Ja siis see näitab tegelikult ära sulle selle, kas sul jääb ette piisavalt mingisuguseid või liiga palju mingisuguseid objekte. Vedasime selle juhtme siis tegelikult siit toa aknast nii-öelda välja otse. Et vaatame, kuidas ta siin käima hakkab. Siin kõrval on meil siis selle omaniku maja nii-öelda. Tegelikult oleks saanud sinna ka selle magamistoa võtta ja olla seal, aga ma ei tea, meie maja kuidagi seest on nagu vähe fancy'm ja puhtam ja valgem ja ilusam. Aga vaatame, selles suhtes maja väljast ise näeb selline, pigem ma ütleks suht nagu peldik välja, mingi eterniidiga tõmmatud seinad. Siin teeb omaniku mingi mersu veel, aga seest on väga ilus ja puhas selline äge. Nii, sain tehtud. Väga lihtne. Ühendasime lihtsalt ära, äppi tõmbasin alla, kasutaja tegin ära, valisin paketi, millise ma tahan, maksin ära, töötab. Kõik. Ja, ma panen kiire prilli ette ja ma olen sama kiire nagu see wifi, mis meil kodus on. Aga ma tahtsin näidata natukene seda ümbrust ka, et ennem siin maja sai korraks näidatud. Siit kaamera pealt ilmselt väga palju näha ei ole või ei näe võib-olla seda vaadet nii detailselt. Aga siia jäävad sellised hästi ilusad künkad, mäenukikesed, et seal üleval pidi olema hästi palju kängurusid. Mis meil siis siit välja koorub nendest asjadest, loodame, et saame ikkagi tööle ka ja saame natukene raha teenida juurde, mis me kõik oleme siin vahepeal ära kulutanud. Tegelikult ära ei olegi kulutanud nii palju. Ma ütleks, et oleme investeeringuid teinud, aga siin elada on olnud soodsam kui Eestis, kui sa võtad need toidud ja igast muud kulud. Et ma ei tea, tundub praegu täitsa okei. Posti saime kenasti siia maha surutud, maapind oli üsna selline kuiv. Õnneks ei olnud väga kivine, aga oma jagu pidi raiuma selle posti, ma ei tea isegi, kuidas seda nimetatakse, nagu postihaamer põhimõtteliselt, mis on otsas kinni, siis täie jõuga tambita alla. Starlinki selle äpi järgi näitab, et all good, kõik on roheline ja saab enda levi ilusti kätte. On ikka väga tore, saame vaadata kõik oma
uurijad ja YouTube'i videod ja Instagramid ja TikTokid ja ma ei tea, mis kõikvõimalikud asjad ära, et selles suhtes. Kui me ei oleks seda investeeringut teinud, siis me ei oleks teile ka ühtegi videot alla saanud laadida, nagu mitte midagi. Meil on see hetk, kus meil on elekter ära. Thank God, et meil on oma lambid. Me mõlemal on pealambid. Nagu kaevurid kuskil, ma ei tea, kus kohas on. Ja thank God, et meil on gaasipliit, sellepärast, et me just tahtsime tuppa tulla, et süüa teha ja siis mingi elekter läks ära ja siis Aga ei vaata, me selles mõttes mingisuguse paari tunni pärast võiks tagasi tulla, äkki siis saame natukene mõnusamalt ennast siin sisse seada homseks. Ja vähemalt saame söögi valmis teha ette, et ei ole sellega mingit häda ja tegelikult midagi väga hullu ka ei ole, kui see elekter ei tule nüüd meil kohe ja täna tagasi, aga tore oleks. Saaks, just tahtsin pessu minna, ma olen õues kaevanud, igast asju teinud. Maja tegelikult on jumalast okei selles suhtes, et Merliine täna koristas päris palju ära ka. No tegelikult oli see, et see omanik ütles, et kuna me siia tulime ja me hakkasime kohe koristama, siis ta ütles, et oi, et sa koristasid juba nii palju, et esita mulle arve, et kaua sa koristasid, et ta maksab mulle. Siis ma võin ka, ei, ma ei ole lõpetanudki, et kui sa tahad, et ma koristan kõik ära, siis ma võin kõik ära koristada. Siis ma võin okei, korista ära. Siis ma koristasin kõik need toad ära, mis siin 2 tükki veel on tühja. Toa näevad siin on jälle. Siuksed ämblikud on nagu igal pool. Suured, väiksed. Oota, jaa. Ma näitan teile õnne ämbliku kohe. Vaat see on õnne ämblika. Eks ole näha, homme on esimene tööpäev ja tänu majutajale jah, selles mõttes, et tegelikult ta nagu andis märku ja ma arvan, et sealt poolt siis hakati ka liigutama ennast rohkem. Sest me nägime, et neid viljaautosid hakkas siia tulema. Jah. Et selles suhtes on põnev, vähemalt saame tööd teha ja kui kõik kenasti on plaanipärane, siis peaksime siin nende päevade jooksul kõik oma tehtud kulutused juba tagasi teenima. Ma täna. Hops, elekter. Elekter tuli tagasi. Pessu saab minna. Ruttu pessu, ruttu vetsu. Meie köök. Väga mõnus, valge avar. See tuba on siuke kinda nagu veits tegemata veel. Siin köögis on siis olemas tegelikult suur söögilaud. Seal on siis see köögiosa. Elutuba. Ja. Telekas, mis ei tööta. Ta töötab, aga meil ei ole seda satelliidi värgendust, mis siis... Siin on esimene tuba, mis ma täna ära koristasin. Me need kanalid kätte saaksime. Aga jah, põhimõtteliselt kõik toed on sellised. Et konditsioneer saab panna siis külma, sooja, igasse tuppa, magamistuppa saab panna palju sa tahad. Siin on siuke väike WC. Siin on siis vannituba. Siin ka me kõik küürisime puhtaks, kui me tulime ja jälle. Kui on ilukamin, mis väidetavalt siis annab ka sooja, ma sain aru. Yes, it's beautiful. Nii, ja siis viimane tuba. See oli ka meil valikus, aga me ei valinud seda sellepärast, et päike loojub sinna poole ja see on nii palav. See tuba on kuidagi ülisaun, kuigi jah, sa saad panna selle kondi sisse ja selles mõttes ma arvan, et täiesti okei elamine. Mingisuguse house tour'i te saite kätte. Selline on siis meie puhketuba. Siin me saame hoida siis oma toitasju. Siin saame vett võtta, saame kohvi teha, päikesekreem on olemas, kõik asjad on olemas. Saame vee sisse siis panna need elektrolüüdid erinevate maitsetega. Kõik need
on ka töö poolt. Et siin on siis külmas ka, et saab võtta. Vesi on ka pudelitega, kui tahad kaasa võtta, et ja kõik need on siis töö poolt tasuta. No nii, täna siis värvime betoonblokki selliseid osasid, õigemini ei värvi, vaid paneme, mis ta on siis põhimõtteliselt nagu mingisugune mastiksi moodi, mingisugune selline paksem aine, materjal, et ühesõnaga tihendada ära siis need betooni sees olevad mingid raua metallikohad, et teha nad siis nii-öelda õhukindlaks. Selles mõttes, et sealt ei lekiks seda õhku läbi ja selle point on siis see, et ühel hetkel läheb kogu see viljapunker, mis siin lõpuks vilja täis läheb siis tegelikult sinna gaasi alla ja kui ta gaasi all on, et siis ei toimuks nii-öelda õhulekkeid ja selles mõttes, et see gaas nii-öelda sellest punkrist välja ei lähe, ta läheb nii-öelda kiled alla. Ja siis siin sedasi paneme tavotiga kokku need asjad. Lihtne töö. Selline on siis meie tööpäev. Tegelikult ma ei tea. Ma tunnen, et siin on nagu tööpäevad mega mõnusad. Hommikul tuleme tööle, natuke teeme tööd, siis juba kell 9 aeg on smoko, väike paus. Siis lähme teeme jälle natuke tööd, siis tuleb ülemus ja ütleb, et mingi tehke väike veepaus veel. Et okei, lähme. Siis tuleb lõunapaus. Kell 12 sööd oma pool tundi toidu ära, siis tuled värvid siin, no täna me värvime neid, mis iganes asjad meil siin on, et vahesid ei oleks. Nii, värvime neid, just tulime selles mõttes pausilt, kell on pool. Just oli ühesõnaga mingi, ma ei tea, pooletunnine paus või midagi taolist, sõime lõunat. Ja siis juba tuleb, toob meile need jäätise... Või no need jääpulgad, ütles, et väljas on nii palav, puhak. Tehke väike paus. Tehke paus, sööge jäätist. Juhid ise ütlevad sul, take your time, puhka, mine naudi, võta vett, võta vabalt, väljas on palav, tegelikult jumal on normaalne. Mind ei huvita, mitu korda sa seda veepudelit täitmas käid, peaks, et sa jood. Ja, et kui ma võrdlen eelmise farmiga, eks ju, kus sa reaalselt sügasid, tegid tööd, tegid 3 minutit veepausi ja siis hakati hädaldama ja vinguma ja mingid lolli juttu ajama sulle, siis ma mõtlen küll, et no pigem oli tore, et me sealt tulema tulime, et hoopis kiire prill on ees ja teeme tööd. Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you till the break of day. Talk to me, boy, no disrespect, I don't mean no harm. Talk to me, boy, but I can't wait to have you in my arms. Talk to me, boy, hurry up, cause you're taking too long. Talk to me, boy, that I'll have you naked by the end of this song. Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you till the break of day. Be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you till the break of day.
aga meil Merlinega on nüüd siis medical examination tehtud. See on siis selline tervisekontroll, mille siis maksis kinni meil tööandja, ehk siis Solar Farmiga seotud nii-öelda. Lihtsalt kontrollitakse, et sul on tervis korras, nägemine korras, suudad asju tõsta, just. Ja tehakse ka tegelikult alkoholi ja narkootikumid siis drug test, et ei tohi olla siis täielik nulltolerants, täiesti normaalne, pean väga mõistlikuks seda, et ettevõtted teevad seda. Käisime natukene ringi siin Bathursti linnas, vaatasime ringi, midagi erilist ei ole, ta on hästi vana linn ja siin elab siis 45 000 inimest, aga mille poolest see linn on kuulus, võiks öelda, et ta on ka siis, see on ka üks kõige see peamiseid asju nii-öelda, mille pärast ta kuulus on siis tegelikult Panorama Bathursti ringrada, kus siis toimub iga aasta selline võistlussari nagu Bathurst 1000, kus siis võistlevad kõiksugused sellised, kuidas ma ütlen siis, võidusõiduautod lihtsamas keeles nii-öelda, mis on nagu pigem ringrajaautod, erinevad Porsche GT3 RS-id, Audi RS-id, M5-d, kõik sellised autod natuke ümber tuunitud. Kindlasti on ka siin selliseid nii-öelda kohalikke brände, nagu isegi vaatasin Holdenitest oli tehtud mingisugused ringrajapille. Ja ta on hästi kuulus selle poolest ja tegelikult siin on hästi äge selline automuuseum ka, kuhu me kahjuks täna ei jõudnud või ei saanud minna, kuna see oli kinni, võib-olla satume üks päev siia veel, siis saame minna. Aga mis siin oli äge, ma vaatasin, et siin on võimalik tulla sellele ringrajale ja siis ringraja peal teha selline väike nii-öelda tiir enda isikliku sõiduautoga, täiesti tasuta, nagu linnatänavale tuleb praktiliselt, aga tegelikult sõidad seda kuulsat ringrada läbi ja nüüd me olemegi siin ühe sellise ringraja ääres ka nii-öelda, õigemini siis siuke väike, ma ei tea, kuidas isegi öelda selle koha kohta, aga ta on selline... Ma ei tea, it feels illegal ja, to be here. See, kui sa sõidad selle tavalise enda autoga ringi, see tundub nii illegaalne olla siin selle peale, et ühtegi silti nagu ei ole, et sa ei tohiks tulla või tohid tulla või kuidas on, et tegelikult lihtsalt tule siia peale, sõida, kui aiad on lahti ja tegelikult sa oled nagu linnatanaval, aga võistlust ajad nad panevad selle kõik kinni. Ma näitan kiirelt ära selle, sest tegelikult meil pole palju aega, ma vaatasin Google'ist, et see rada nii-öelda väravad on avatud 4:45 ja tegelikult kell ongi kuskil 4:30 ka juba. Aga ma näitan ära, kus kohas me nüüd oleme. Tegelikult me oleme täiesti keset praegu seda Panorama ringrada ja üliäge on olla siin, sest et see on reaalselt üks maailma kuulsaid kohti ja selles suhtes kindlasti iga päev siia ei satu, seda enam veel, et sul on võimalik tulla enda autoga sõita see rada läbi tegelikult. Ja nüüd me tegelikult olemegi siin siis selle ringraja peal. See on siis üks selline väike tasku nii-öelda. Siit praegu läheb ka kõrvalt näiteks selline golf-R mööda, et siin käivad ka inimesed testimas enda autosid ja vaatamas, kuigi täna otseselt ei ole rajapäeva. Aga siit siis avanevad ka sellised vaated sellele Bathursti nii-öelda piirkonnale ja ringrajale. Ja tegelikult see ringrada lähebki siit alt sedasi, siis seal on hotell, seal on boksid, peamaja, tribüünid, kogu see ala, kus siis toimub see võistluste nii-öelda ajal siis autode hooldus, tiimid paiknevad, rahvamassid tulevad vaatama, et siin on tegelikult mitmepäevased need võistlused. Ja siis see rada kulgebki siit nende nii-öelda erinevate küngaste ja mägede vahelt läbi. Et väga äge, et ma ei tea, kas kaameras annab ka selle pildi kätte või mitte, aga iseenesest väga tuus. Tegelikult siit, kui me ülevalt alla tulime, on päris sellise korraliku kallakuga alla kurv, päris järsk kurv. Ilmselt kaameras seda nii hästi näha ei ole, aga siit läheb kohe edasi siis Toyota Gazoo Racingu kurv, mis on ka tegelikult, kui siit nii-öelda laivist vaadata, on hoopis teine teema. Ja meie ralliauto on siis siin, V6 Mitsubishi Outlander. Kurvi lähed sellega, siin selline tunne, et sa teed tivolit teevad üle katuse sellega, sest et need kurvid on päris järsud ja suure hooga siia väga sisse minna ei saa. Aga see auto ei ole selleks mõeldud ka. Aga iseenesest selline ta välja näeb ja me teeme väikse tiirusid veel, äkki õnnestub meil saada veel mingisuguseid huvitavaid klippe või kohti selles ka. Aga iseenesest minu arust jumala tuus, et inimestel on võimalik lihtsalt siia tulla, vaadata seda rada ja tutvuda tegelikult selle koha nii-öelda ajalooga ka. Et see on üks kõige Austraalia populaarsemaid siis autospordi nii-öelda sündmusi, mis siin toimuvad tegelikult või selliseid võistlusi ja radasid, et jällegi äge koht, mida külastada, kui oled Austraaliasse saabumas
ja tegelikult veel ägedam oleks tulla siia siis, kui sul on võimalik võistlust näha. ja nende superautodega ja külastada ka võib-olla seda muuseumit ja nii edasi. Aga jah, me lähme, sõidame nüüd autoga edasi, teeme väikse tiiru ja kui midagi põnevat pilti jääb, siis näitame teile ka. Talk to me, boy, but I can't make that in my arms. Talk to me, boy, hurry up, 'cause you're taking too long. Talk to me, boy, that'll have you naked by the end of this song. Järjekordne päev siis siin Manildra Crane'i saidil meil siis kätte jõudnud ja tegelikult me polegi väga siin koha peal, oleme erinevaid klippe teinud, aga teatud päevad on nii kiired olnud, et me ei olegi jõudnud nii-öelda siin koha peal filmida ja teha. Aga jaa, tänane päev on siis olnud selline, et oleme vastu võtnud vist äkki 3 veoautot ja ülejäänud aja oleme söönud jäätist, puhanud, ma ei tea, keegi tegi smokosid teinud, keegi tegi meile jõulumuffineid siia ja midagi taolist, et ühesõnaga suures pildis oleme lihtsalt chillinud, palk on hea siin ja töökeskkond väga mõnus, inimesed väga toredad ja töö iseenesest ka väga lihtne, ei midagi keerulist, hästi selline ajusi natukene on, saad aru, oskad suhelda, inimestele asju näidata, siis kõige lihtne. Aga võib-olla ma näitan natukene seda töökohta lihtsalt lähemalt, et mis see siin täpsemalt on ja kuidas ma näitan natuke seda masinat teile, millega me siis tegelikult igapäevaselt Merlinega opereerime siin. See siin on siis tegelikult selline, kuidas ma ütlen siis, punkri osa, seda nimetame stackeriks ja see stacker siis ühesõnaga veoauto tuleb, sõidab õigemini vahepeal, kui kiired päevad on olnud, siis meil on seal terve pikk rivi nii-öelda autosid. Autod tulevad siia peale, kontrollime ära, kõigepealt autojuhi käest siis nii-öelda need dokumendid, paberid, et oleks õige punkri juures ja õige kvaliteediga vili läheks õigesse hunnikusse, et ei tohi need kindlasti segamini minna. Kui mingil määral võrdse kvaliteediga Crane nii-öelda läheb teise punkrisse, me oleme ka mõne veoauto paigaldanud või selle koorma pannud tegelikult siia punkrisse ka, aga siis peab olema see, mõni üksik ja, et siis peab olema see vilja nii-öelda kvaliteet hästi sarnane. Aga tegelikult on hästi lihtne, juhendame veoauto siia peale, anname märku, mis ajahetkel on siis vaja tal seisma jääda, et see koorem, mis ta siis nii-öelda sealt punkrisse alla kallutab, kukuks ilusti siis sinna nii-öelda punkrisse auku. Ja siit omakorda masin siis viib selle loaderiga üles siin hunniku peale ja siin peab ka siis tegelikult vahepeal jälgima, et see üle äärte siit tulema ei hakka ja kui ta peaks juhuslikult tulema siit üle ääre või on juba väga lähedal, siis tegelikult see koht juba ongi seal üsna lähedal, aga teisele poole saame veel panna. Siis liigutame seda suurt stackerit, ehk siis põhimõtteliselt siit liigutame, lülitame hüdraulika sisse ja põhimõtteliselt kõnnid koos selle suure kraanaga või siis stackeriga nii-öelda ringi siin platsi peal. Alustasime sealt, siin on ka näha juba, et need hunnikud on päris suured. Kui me siia tööle tulime, siis see punker 1, millega me oleme praegu ja see punker 1, mis siin, me tegelikult olemegi Merlinega põhimõtteliselt siin sellega hallanud iga päev seda, nii et see ongi peaaegu, et meie ümber laetud hunnik siis tegelikult siin. Ja see on siis punker 2. Kus on natukene halvema nii-öelda kvaliteediga siis Crane. Proteiini tase on siis madala. Ja siin mingi päev oli meil ikka väga tihe päev, ma arvan, me panime siia julgelt 30 autot päevas ära, vähemalt 30. Ja muidugi jah, need viimased päevad on olnud siin sellised hästi kuidagi lihtsad, siin oli ka vihmaperiood. Siin oli ka rohkem inimesi. Siin oli ka rohkem inimesi, jah. Võib-olla siis võime rääkida, ongi tegelikult see, et me oleme, ma ei tea, Merlinega vist teinud head tööd või oleme hästi siin silma paistnud ja ühesõnaga meid on kuidagi hoitud siin sedasi, et öeldakse, et me oleme liiga tublid töötajad, teeme liiga palju tööd, me peaks rohkem puhkama, me ei tohiks nii palju töötada ja me oleme nii-öelda nagu number 1 töötajad neil siin nii-öelda nendest backpackeritest või siis teistest sellistest, kes on siia tulnud selleks hooajaks.
ja hoiavad meid siin ja tegelikult siin saadeti päris suur grupp Aasia nii-öelda backpackereid, kes on Indoneesiast, Filipiinid, et igalt poolt sellistes kohtades saadeti minema. Saidki ainult nädal aega tööd teha. Et nad saidki ainult nädal aega tööd teha. Siin on ka natukene põhjust ilmas. Kliimas. Jah, kliima, et on olnud külm, ei ole hakatud seda vilja õigel ajal võtma, on vihmaseid päevi olnud ja nii edasi. Aga selles suhtes, et päris hull, mõni tuli siia Brisbane'ist üle 10 tunni autosõidu kauguselt, sai teha siin võib-olla nädal aega, oligi täpselt nädal aega sai tööd teha ja siis öeldi, et paki asjad kokku, et meil ei ole nii palju töötajaid vaja. Et selles suhtes me oleme pigem nagu õnne sees või meil on väga vedanud sellega, et meid on siia jäetud ja hoitakse ja öeldakse, et me oleme väga vajalikud töötajad siin. Ja loodame, et saame oma kuu aega siin täis, et tegelikult nüüd täna ongi meil teine palgapäev, ehk siis iga nädal saame palka, 3. nädal siis tegelikult jookseb juba ja loodame, et saame ka siis veel järgmise nädala teha, ehk siis, et saaks vähemalt 4 nädalat kokku siin saidil, siis see teeks meile kuu aega farmipäevi ja siis jääbki meil selline umbes kuu aega veel teha, kus farmipäevad ka kokku. Ja mis siis veel? Täna siis panime siin juba ühe osa sellest punkrist sedasi pingule, selle katte. Ja selle põhjus on siis see, et siia alla rohkem seda vilja ei lähe ja pingutame selle katte ära. Siit poolt me veel pingutanud ei ole ja on avatud seisusse, aga ühel hetkel pingutame ka siit ära. Ja siis sellega on katte kinni pandud ja hiljem lastakse siis siia katte alla, tegelikult siia läheb üks natuke teistsugune katte veel peale ja siia alla lastakse siis gaas ja selle gaasi mõte on siis see, et see vili, mis siin all hoitakse, siis siit kaudu lastakse hiljem siis gaas sisse. Et see gaas, mis siia sisse lastakse, selle mõte on siis see, et vili ei rikneks, ei läheks nii-öelda pahaks siin all mädanema ja nii edasi ja siis tekitab sellise hermeetilise keskkonna selle vilja hoiustamiseks. Seal on ka siis ühed poisid praegu, kohalikud aussivennad on selle teise stackeri peal. See on selline väike, mis on siis tegelikult traktori mootor veab seda nii-öelda ringi ja siis omakorda selline tigu veab selle kreini ehk vilja siin ülesse. Meil on selline vähe asjasem asi, kus siis tegelikult on diiselgeneraator seal üleval, vähe võimsamad hüdraulikad ja siis selline loader nii-öelda nagu lift kaldtee siis, mis viib tegelikult selle sinna ülesse välja. Ja ega siin tegelikult midagi keerulist ei ole, väga lihtne töö, kes vähegi tahavad proovida seda kreini valdkonnatööd, et minu arust selline lihtne ja äge töö ja tegelikult ma ei teagi, kõige suurem oht siin saidi peal on tegelikult maod, keda me õnneks veel näinud ei ole. Aga kuna sama siin on külm ka olnud. Siin on ka külm olnud tegelikult vahepeal ja et siin mingid hommikul olid nii, et ütleme niimoodi 6 kandis hakkasime sõitma, 6 läbi tulime tööle. Ja siis oli selline 6-8 kraadi hommikul, aga siis mõne aja pärast ta läheb juba üles. Siin mingid päevad oli tõesti selline 17-20 kraadi, ehk siis üsna pigem jahe. Sest jahe tuul oli ka. Ja jahe tuul oli, aga täna jällegi 30 kraadi praktiliselt päikse käest päris selline ikka kõrvetab, et UV on ikkagist 11, isegi nendel külmadel päevadel tegelikult on UV olnud 8, 9, 10. Aga lihtsalt... Sellepärast ongi tähtsad sellised mütsid. Ja, selleks me kannamegi selliseid kalamehe mütsi ja pikkade varrukatega riideid. Indad käes. Sest et tegelikult see päike on päris hull, et ei taha siin nii-öelda ära põleda ja kui sa päev läbi päikse käes oled, siis tore ei ole. Aga õnneks meil on väga normaalsed ülemused, meil on väga äge selline puhkeruum, kus me saame jahutamas käia, võtta karastusjooke, süüa jäätist, puhata olla nagu külmas, et saame ennast vahepeal maha jahutada. Ta on nagu kohalik mingisugune Manildra ja police officer siin oma raadiosaatjaga. Ma pean olema kursis asjadega. Igastahes, sellised tihendiga prillid. Tihendiga prillid. Mis need on siis? On ju ma ei tea, no põhimõtteliselt on jah. No põhimõtteliselt on ju, mis sa teisiti ütleksid? Ma ei tea ise tegelikult. Aga no midagi taolist. Selles suhtes, et sul on see mingisugune svamm või asi vahel, et sa saad tegelikult ära võtta selle, aga selle point on see, et sealt alt ei lähe see vilja nii-öelda tolm ja asi nii hästi sinna silma alla. Kael sellest olmost hakkas nii sügelema, siis ma ostsin endale sellist torusälli nüüd, et siis ma panen selle ette. Ma näen välja nagu spioon. Suhtes kasutan respiraatormaski, sest et Merliine kasutab ka, aga selles suhtes see tolm on, kui sa teed siin 1-2 veoautot ja tuult ei ole väga, siis ühesõnaga see ei ole nagu nii hull, aga kui sa oled siin päev läbi, teed 20-30 trakki päevas,
siis tegelikult see kreinitolm on päris hull ja sa lõpuks nagu tunned, et see on nagu ebameeldiv. Sellel tehasel on ka enda isiklikud rongid, et rongidega siis viiakse juba kõik laiali. Tere, story time! Merliine tahtis tegelikult rohkem rääkida ühest sellisest armsast, sõbralikust, toredast žestist, mida tegid siis meile nii-öelda selle Manildra saidi siis managerid. Et ühesõnaga, kuna meil on siin kohe nüüd see viimane päev käes, aga siis võib öelda, et eelviimasel päeval tegelikult. Läksime ennast töö juures välja logima ja siis ühel hetkel Tõubi, üks manageritest või peamanager tegelikult seal, ütles, et tal on Merliinele üllatus. Aga point oli selles see, et ta peab meid või pidas siis selle saidi nii-öelda justkui kõige nagu paremateks backpackeriteks või töötajateks, kes siis tegelikult ütles üldse, et läbi aegade ta võib öelda, et nagu ühed kõige paremad töötajad, sest bunker, kuhu me täitsime vilja, oli siis tegelikult number 1 bunker, ehk siis kõige suurema koormusega, kõige suuremaid punkreid ja kõige suurema vastutusega punkreid. Ja me saime sellega nii hästi hakkama, et ei ilmnenud mitte ühtegi probleemi, ei läinud masinaid katki, ei ajanud kuskilt üle äärte midagi, kõik need truck driverid olid väga head tagasisidet ja siis Merliine nüüd siin teeb väikse unboxingu. Ja siis mulle anti siuke termos. Aga nagu mõte sellest, et üldse nagu kingitakse ja antakse, mul olid pisarad silma. Ma mingi, nii armas. Hästi selline tore sõbralik seltskond jah. Täna me tulime siis Orange'isse jällegi, kuna meil oli peale jõule on siis jälle laupäev, vahepeal kätte jõudnud ja igav on lihtsalt kodus. Mõtlesime küll, et oleme täna kodus, teeme midagi, hakkame vaikselt mingeid asju autosse pakkima ja vaatama, aga ma ei tea, ei suutnud seal kodus olla ja mõtlesime, et tuleme, vaatame, äkki leiame kuskilt mõne mõnusa hubase kohviku ja teeme kohvid ja naudime. Ja leidsimegi. Et kohviku nimi on Anything Grows, et müüvad siin mingeid taimi ja asju ka. Ja selline tundub natukene võib-olla hipsterliku vibe'iga koht, aga tegelikult ma ei tea, mõnus muusika mängib, saad õues, tegelikult see kogu kohviku ala vist ongi praktiliselt õues selline terrassialadel. Ja koogid ja kohvid näevad ka ülihead välja. Ja tegelikult tahtsimegi natukene rääkida üleüldse sellest, mis me siin nüüd teinud vahepeal oleme ja mis edasi saama hakkab. Siis nüüd paar päeva tagasi, üleeile oli 25. jah just, millel on siis Austraalias nii-öelda jõulus, ehk siis austraallased tähistavad jõule 25. detsembril,
24. tegelikult oli minu arust täitsa tööpäev. Ma isegi ei tea, kas see on lühendatud päev neil kuidagi või ei ole, aga minu arust igal pool olid asjad lahti veel ja jõule tähistasime Manildras, seal samas kohas, kus me siis olime tegelikult ka tööl ja tähistasime jõule enda siis Manildra nii-öelda kolleegide juures, endiste kolleegide juures. Et väga tore selline istumine oli. Õue oli kaetud jõululaud, mis oli hästi selline huvitav selles mõttes, et tavaliselt jõulude aega oled harjunud istuma kuskil soojas toas ja sööma nii-öelda suure ühise laua taga, eks. Sooja toitu. Siis Austraalias oli meil pigem selline nagu Rootsi laua moodi külmlaud. Mängisime, tegime erinevaid jõulumänge, veetsime koos ühiselt aega siis kohalike austraallastega. Ja väga tore oli, saime rääkida, mängida, süüa, et hästi selline soe, tore, kodune tunne oli, et suur aitäh meie Austraalia sõpradele. Ja mis on kõige armsam, on see, et nad tegid siis oma perega Secret Santat ja siis nad hakkasid jagama neid. Ja siis järsku tuleb Joe meie juurde ja annab meile kinkekoti, et näe, et see on teile. Et me ei teadnud, et mida nagu kinkida teile, aga ma loodan, et see on piisav. Ja siis me hakkasime vaatama, mis on sees on. Issand jumal, see oli nii armas. Nagu me isegi ei oodanud, meil nagu kutsuti sinna, pakuti kõike ja siis veel tehti kink ka. Ja, hästi tore, sõbralik vastuvõtt oli. Ja tegelikult töö juures juba me nägime, et inimesed on hästi toredad, kolleegid. Ja nüüd järgmine siis plaan ongi meil tegelikult minna juba siis edasi Sydney poole. Ehk siis me lahkume siit teisipäeva hommikul, on 30 teisipäev, eks. Ja siis me liigume Sydneysse. Ja Sydneysse saame kokku siis uuesti Epu Egertiga, kellega võtame ühiselt vastu ka siis aastavahetuse. Ja siis peale aastavahetust me liigume juba edasi Maribosse, kus on siis selline väike linnak kuskil 3,5 tundi sõitu Sydneyst. Ja võib-olla see ongi selles mõttes hea aeg, et proovida hoopis teha mingeid selliseid videoid, mida siis nii-öelda vaatajad tahavad näha. Võib-olla teil on tekkinud mingisuguseid konkreetseid küsimusi mingite teemade kohta. Tahate näha mingisuguseid teatud asju Austraalia puhul, mida me saame seal piirkonnas olles näiteks vabadel päevadel näidata, siis sellest võib kommentaariumisse meile teada anda ja eks me siis proovime teha neid asju natuke teistmoodi seal võib-olla. Just. Et meid huvitab ka teie tagasiside. Ja. Nüüd on mis kõik. Mina igatahes tahaks oma kohvi ja kooki nüüd nautida. Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you